turang si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus, mari bengket kita ku bas kebaktinta enda. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas benana kebaktinta enda, mari dage sidengkehken momo kerna perdalinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo man banta, si pemena, man banta kerina ngawan perpulungen, si ikut ateta anakta i bas lakon peridin kitik i bas Natal si peduaken, iarapken kami runggun gereja, gelahna ipesehndu data anakta enda si melawenna i bas sidang runggun i bas bulan Desember enda. Si peduaken, momo si pemena sidang runggun guna bulan Desember ilakoken i bas wari Minggu 13 Desember 2020 jam 19.30 i gereja. E maka iarapken man kerina serayan Tuhan gelah hadir i bas sidang runggun enda. Si peteluken, tambahen pendalamen katekisasi man anak-anakta si erlajar katekisasi enda ilakoken dua kali, e me, si pemena Minggu 6 Desember 2020 jam 19.00 i gereja, si peduaken Minggu 13 Desember 2020 jam 19.00 i gereja. E maka man banta kerina orang tua, mari sipersingeti anak-anakta si ikut katekisasi reguler enda. Si peempatken, Minggu si reh kenca dung kebaktian, ngerana panitia Natal umumta guna menjelasi kerna Natal umum i tengah-tengah runggunta, seh i jenda momo i bas wari si sendah. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si peduaken. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel si ertima nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseran nari. Bage me kita pe i bas minggu enda ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbeben sekalak-sekalak. Orat geluh si payo i bas bengket i bas minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng, Tuhan pedas me reh. Mari sipuji Tuhan ipandu pemusik ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Dage man banta, nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap ncerawisi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, ipandu organ ras song leader. Terpujilah Tuhan, sebab Ia me terang kegeluhen man kerina jelma si nggeluh i bas doni si gelap, janah kalak si nggeluh i bas awih-awih kematen, isalsalina alu terang si harhar. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Tuhan me pemimpinta, penampat si meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame, si merentah erpalasken kebenaren ras kebujuren. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Terpujilah Tuhan, sabap Ia me pengarapen geluh, si mereken kemalemen ate dingen petetap ukur i bas doni si gelap. Maranatha, Maranatha, Tuhan pedas me reh. Mari radu ras kita ertoto. O Tuhan, bali bagi Kam reh man kami jadi terang, jadi dame, janah jadi pengarapen man kami. Ajar kami pe banci jadi terang ras dame man sekelewet kami, gelah kami pe tetap paguh i bas pengarapen nimai kerehenNdu. Amin. Sisehken puji-pujinta man Dibata ibabai organ ras song leader. Pujilah Tuhan si badia, puji perbahanenNa si mbisa. Enggo suling terompet, cawir ban sorana, puji Tuhan si mada kerina tinepa. Suraklah o doni kerina, rende muliakenlah gelarNa. Bujur perbahanenNa, la pedas merawa, puji Tuhanta i bas lias ateNa. Aku me Tuhan Dibatandu, si enggo erpadan guna reh jadi penampatndu. Tetaplah kam ernalem i bas Aku, sabap Aku kap si nerangi geluhndu. Ise ngikutken Aku, ialokenna me terang si mereken kegeluhen. Turang ras senina, i bas ngalaken perbeben geluh, megati kal kita la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Tuhan nari. Megati pe, perbeben erbahan kita talu i bas erpengarapen, seh maka kita ndauh ras Tuhan, jenari ndabuh ku bas dosa ras kiniseran. O Tuhan, ngaku kami, megati kami la megenggeng nimai penampat si rehna i bas Kam nari. Tuhan, alemi min kami. Turang ras senina, rusur kebiaren kuasai kita asangken padan Dibata. Piah dungna, nilah kita i bas kebujuren Tuhan nari. O Tuhan, ngaku kami, megati itundalken kami padan ras kebujurenNdu, jenari iikutken kami pengajuk doni enda. Tuhan, alemi min kami. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata, rende kita ibabai organ ras song leader. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si kelini tendiku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku. Amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dengke permintanku, lit kap sada sura-suraku. Ata min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Kristus, Kam terang geluhku. Kam me si engkawali aku i bas pasal kesusahenku. O Yesus, ajari min aku, gelah nggeluh ngikut peratenNdu. Arah dalan salang babai aku. O Bapa, dengke pemintonku, lit kap sada sura-suraku. Atami aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina, gelah tetap ersikap ras megenggeng nimai kerehen penampatta. Ola kam mbiar kerna kiniseran si nandangi inanamindu. Nehenlah, iuji Iblis me kam. Tapi tetaplah kinitekenndu man bangKu seh mate pe, gelah Kubereken man bandu rudang-rudang kegeluhen tanda kemenangenndu. Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanna, sipuji Tuhan, rende kita ibabai organ ras song leader. O Tuhan, Kam me penampat i bas geluhku. O Tuhan, Kam me cicionku bas aru ateku. Angin meter, udan meder, Kam me kegenku. O Tuhan, Kam me ikutenku segedang geluhku. Nterem imbang-imbangku bas pertibi e, si atena nirengkenku ras Kam kap Tuhanku. Kawali min, cikaplah min, lalap kubene. O Tuhan, Kam me pengarapen segedang geluhku. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Markus 1 ayat 1 seh 8. Markus 1 ayat 1 seh 8, katana bagenda. Dahin Johanes Peridiken. Enda me Berita Si Meriah kerna Jesus Kristus, Anak Dibata. Ibenaken sue ras si isuratken Nabi Jesaya. Nina Dibata, "Nehenlah, Kusuruh persuruhenKu leben asa Kam. Ia me si nikapken dalan man bandu. Lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawang, 'Pesikaplah dalan man Tuhan, pepinter dalanNa.'" Sue ras si tersurat e, reh me Johanes Peridiken ku taneh si mesawang. Iperidikenna kalak, janah ipesehna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah, maka kam iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata." E maka kerina jelma i taneh Judea ras i kota Jerusalem reh megiken Johanes. Iakukenna dosana, janah iperidiken Johanes ia i bas Lau Jordan. Paken Johanes e me kap jubahna i bas mbulu unta nari, genditna i bas kuling-kuling nari, nakanna labang ras tengguli kerangen. Ikatakenna pe man kalak ndai nina, "Reh me sekalak si lebih erkuasa asangken angku. Mungkuk ngosari tinali sepatuna pe la aku metunggung. Aku mperidiken kam alu lau, tapi Ia pagi mperidiken kam alu Kesah Si Badia." Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Maranatha, Maranatha, Maranatha. Sidengkehken sada pujin persembahen i bas Mamre sektor 4 nari. Ipersilahken kami alu mehamat. Tuhanku. Meda doni. Melala perbeben geluh. Erta doni. Harta sudah sinteguh. Enggo metua menda doni. Kiniteken lalap pagu. Tahanlah Yesus si nemani. Segelah gembira, segelah dame bas pusuh. Segelah gembira, segelah dame bas pusuh. Mari ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami ku bas adep-adepenNdu, sebab lias ras perkuah ateNdu tetap nemani kegeluhen kami. I ja i bas paksa enda pe enggo banci kami ersembah man Tuhan i bas rumah kami sekalak-sekalak. Janah tole pe Tuhan, i bas paksa kentisik enda ate kami ndengkehken sada bagin idur kataNdu. Tole pe mindo kami, gelah kata Tuhan banci tuhu-tuhu jadi gelemen man kami, i bas kami ndalani kegeluhen kami. KemahenNdu pe si pakeNdu i bas nehken kataNdu. Tuhan si ngajari dingen si ngerana kempak Ia, gelah banci kataNdu e tangkas ituriken man kami kerina perpulungenNdu. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah si seh man banta i bas Minggu Advent si peduaken enda ibuat i bas Kitab Masmur pasal 85, menaken ayat 9 seh ayat 14. I jenda siogeken Kata Dibata enda alu antiponal. E maka kami kari si dilaki ngogekenca menaken ayat 9, kam ka kari si diberu ngogekenca i bas ayat 10, bagem kari pegancih kita tetep ayat. E maka marilah sibenaken. Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen man banta bangsa si ikelengiNa. Adi nggit kita nadingken dosa-dosanta. Tuhu, Dibata si mulia ringan denga i negerinta, enggo ersikap ngkelini kalak si tutus. Keleng ate jumpa ras ketutusen, dame sidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man baNa. Bujur man banta kerina senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas kita enggo ngoge Kata Dibata alu ras-ras. Shalom, mejuah-juah man banta kerina senina ras turang si ikelengi Tuhan. I bas wari Minggu si badia enda, Minggu Advent si peduaken, si jadi tema man banta nina, keterkelinen kalak si tutus. me ertina sehat, ntah pe damai sejahtera, ntah pe selamat. Jadi, i bas minggu Advent si peduaken enda ibabai kita selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, guna ncidahken kegeluhenta bagi si ngena ate Tuhan, gelahna sidatken keterkelinen i bas Dibata nari. Jadi, i bas kita ndatken keterkelinen e, e me alu tetap setia i bas kinitekenta. Sitadingken dosa-dosa si ncedai hubungenta ras Dibata. Adina ndai iogeken man banta i bas pengogenta Markus 1 ayat 1 seh 8, uga kita ibabai gelahna jera i bas dosa-dosanta nari. Adi bage banci sidatken, sialoken kinirajan si ipadanken Dibata e. Seh pagi paksana wari kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken, e me parousia nina e. Adi kita enggo jera i bas dosa-dosa nari, sialoken me keselamaten e, keterkelinen e. E maka senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, adina siperdiateken ndai i bas bahan khotbahta enda erpalasken Masmur 85, ya. Enda merupaken pertoton, ya. Pertoton anak-anak Korah. Enda ndai si nen adina bas ayat si pertama ia. Jadi anak-anak Korah enda, enda me termasuk kesusuren suku Lewi, ia me si erdahin i bas rumah pertoton sebagai penyanyi, bage me kira-kira si ngendeken ende-enden pujin man Tuhan. Jadi ia i bas rumah pertoton sebagai tim penyanyi, jadi tim paduan suara, bage me kira-kira. Em anak-anak Bani Korah enda. Jadi i jenda me ituriken ndai kuga kerna kiniulin Tuhan si enggo memulihken kerna kegeluhen bangsa Israel. E maka adina siperdiateken kerna latar belakang Masmur enda, ya. Enda turah erkiteken terjadi pembebasan i bas pembuangen i negeri Babil nari, ya. Bagi sieteh kita, maka bangsa Israel ia lit 70 tahun dekahna iukum Tuhan, ibuang ku negeri Babil, janah i negeri e tuhu-tuhu mesui kel ate bangsa Israel. Jadi pembuangen enda ilakoken Tuhan erkite-kiteken bangsa enda enggo tuhu-tuhu nilah i bas Dibata nari. Sebab bangsa enda enggo ka ia nembah man gana-gana si deban, ibahanna dibata-dibata si deban si jadi sembah-sembahenna. Jadi ngidah si e nge makana seh kal nembehna ate Tuhan, turah rawa Tuhan, iukumna bangsa enda alu makeken bangsa Babilonia, e maka ibuang ia ku negeri e. Lit 70 tahun dekahna bangsa enda menderita i tanah pembuangen. Tempa-tempa bene pengarapenna, i bas ia ndahiken dahinna pe. Dan dula nabu ia situhuna semangat. Tapi senina ras turang, i bas proses enda ndai, 70 tahun idalanina, i je teridah perkuah ate Tuhan e. Maka belinen kepeken keleng ate Tuhan asangken rawana, me bage. E maka ipakeken Tuhan ka bangsa si deban guna mpemulih bangsa enda. Ipakena bangsa Persia arah Raja Kores. Italuken Raja Kores bangsa Babilon, Semaka enggo kerina si ikuasai kalak Babilon paksa si e enggo ikuasai raja Persia enda. Janah kalak Israel si tading i je ipemulihna ku negerina, ku Israel, ku Jerusalem. Jadi, Dibata pe ipakena bangsa si deban guna menyadarken ka ngulihi bangsana, bage me kira-kira bangsa Israel. Aminna gia bage senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, enggo gia bangsa enda mulih ku negerina, langa bo situhuna lit sukacita e i bas ia. Turah denga nge ndele ate i bas ia. Sebab engkai? Asum ia mulih ku negerina e, idapetina denga ka kepeken negerina e enggo hancur, tinggal puing-puing. Sebab engkai? Asum ia ijajah bangsa Babilon paksa si e, maka rumah pertoton pe ikut icedaken, ihancurken, kota-kota pe ihancurken. Tinggal puing-puing, tading ia i bas negeri Babil, idapetina mulihken kuta e, enggo lanai berbentuk bage kira-kira. Ndele atena i bas situasi si e. Maka dan situhuna bangsa enda pe enggo manapulen bage kira-kira. Enggo manapulen. Bangunen si megah, si pajek ndube. Rumah pertoton si mejile ndube. Enda enggo hancur kerina. Kota Jerusalem si nibanggaken tading puing-puing. Pusuh bangsa enda tuhu-tuhu geteng. Jadi enda me senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Maka kegeluhen bangsa enda pe perlu ipulihken. Terlebih pe i bas hubungenna ras Tuhan. Hubungen ras Tuhan. Hubungen si selama enda enggo ceda pe, enda harus ka ipulihken ka ngulihi. Arah enda me isehken pemasmur enda ndai arah pertotonna. Erkite-kiteken Tuhan enggo ngalemi bangsana. Erkite-kiteken Tuhan enggo nehken kekelengenNa man bangsana. E maka nina pemasmur ndai, adina sioge menaken ayat 9, "Kubegiken ateku kata Tuhan, sebab enggo ipadankenNa perdamen." Kubegiken ateku kata Tuhan. Engkai maka lit perkataan si e turah i bas ia nari? Sebab i bas Tuhan e ngenca lit dame si tuhu-tuhu. Ya. I bas Tuhan ngenca lit dame si mbelin. Bangsa si tuhu-tuhu ndatken kekelengen si mbelin, em bangsa Israel. Idatkenna kekelengen Tuhan e. E maka nina ndai i jenda, "Kubegiken." Artina dahndu i bas si enda, lit pertobaten e, bage kira-kira. Lit pertobaten. Lanai ngelakoken perbahanen si la ngena ate Tuhan. Sebab i bas Tuhan mbelin kedamen. I bas Tuhan ia tuhu-tuhu badia. Erdandanken si e maka ikataken kita pe harus badia. Harus sitadingken dosa-dosanta, bage me arah pertoton enda. E maka adina kegeluhen bangsana nggeluh i bas kebadian, Tuhan e tentu nggit ia hadir, me bage. Nggit ia hadir ku tengah-tengah kegeluhenta. Tapi dikune sebalikna, adi bangsa e tetap ncidahken perbahanenna nggeluh i bas dosa, Tuhan e banci jadi nadingken ia. E maka endam si jadi Perenungen pe man banta. Adi sigejapken makana i bas Tuhan e mbelin keleng ate, mbelin keadilen, dame sejahtera, mari sicidahken kerembakenta ras Tuhan e. Sitadingken dosa-dosa e. Enda dandu ajaken ndai arah Masmur enda ni bage. Ajaken i bas Masmur enda. E maka banci melala sidatken nina ndai i bas kita ngerembakken kegeluhenta ras Tuhan, megiken kata Tuhan. Adi idah kami jenda, lit piga-piga hal icatatken kami, guna banci kita ndatken kejuah-juahen nina arah kai si isingetken pemasmur enda. E me nadingken dosa. Enggo jelas ndai ijelasken ndai man banta. Enggo ituriken man banta. Nadingken dosa. Robah dingen jera i bas dosa-dosa nari. Lanai ngelakoken perbahanen si la ngena ate Tuhan. Nggeluh alu bujur, e bage ia, tadingken dosa e. Jenari si peduaken, tutus erdibata. Tutus kita erdibata. Ngasup kita muji nembah Dibata. Aminna gia i bas ndalani erbage-bage si la bagi ukur i tengah-tengah kegeluhen enda me bage. Tetap kita tutus erdibata. Termasuk pe dahndu situasinta bas paksa genduari enda. Situasi pandemi COVID-19 enda. Tetap kita tutus erdibata. La ngadi kita ersembah. La ngadi. Sebenarna dahndu, situhuna tergantung kita nge, me bage, tergantung pribadita nge. Adina normal min ndai umpamana, ku gereja ateta enggo lit jamna bas runggunta enda itentuken. Jam 9, jam kita menaken kebaktin, me bage. Tapi situhuna genduari arah peristiwa COVID-19 enda, enggo mereken kebebasen man banta kuga kita makeken waktu ersembah e. Jam 7 pagi-pagi pe ateta banci nge kita ersembah. Enggo nge lit isikapken me bage. Bicara la pe sempat kita jam 7, jam 9, banci ka nge jam 7 berngi pe silakoken ka, dahndu. Tergantung niatta nge situhuna. Enda la kin lit niat makana la ilakoken ersembah e me bage. Jadi arah peristiwa enda pe, peristiwa litna virus corona enda, i je nge iuji kadang-kadang kinitekenta me bage ia. Uga kin ketutusen ateta i bas ersembah selama enda. Jenari si peteluken senina ras turang, nggeluh setia. Hal enda penting, nggeluh setia. Adina bangsa Israel ndai dahndu pe ia ibuang ku Babil, dahndu bangsa enda nembah man dibata-dibata si deban e bage. Enggo ibahanna dibata si deban jadi dibatana. E maka nembeh ate Tuhan, iukum Tuhan bangsa enda. Ibuangna ku negeri Babil. E maka ikatakenna ndai jenda, adina kita nggeluh setia, adina sioge i bas ayat 13 nina dahndu, enda me ulihna sialoken. Adi kita nggeluh setia, ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumana. Ertina makana pasu-pasu e sialoken i bas Dibata nari. Em ia adina kita nggeluh setia. E maka senina ras turang si kelengi Tuhan, mari dage sirenungken. Mari sirenungken. Adi kidekah enda melala kal si la bagi ukurta seh ku tengah-tengah kegeluhenta, mari sipegegehi hubungenta ras Tuhan. Sipulihken hubungenta ras Tuhan, ya. Si la mehuli e sitadingken, sirembakken dirinta ertoto dingen sirenungken Kata Dibata e. Sicidahkenlah kesetiaanta man baNa i bas situasi si la bagi ukurta e pe jadi. I bas situasi COVID-19 enda, dan dulu bagi ukurta enda me bage. La e mpedauh hubungenta ras Tuhan. La e mpedauh hubungenta ras sapih-sapih kita selaku anak-anak Tuhan. Tetap ka nge kita berbagi kasih, saling engkelengi, erdiate kita sada ras si debanna. Bage ia. E maka senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Bagi kai si ingetken ndai i bas invokasiota pe, maka nina, asa kai si ngambati i bas kedekatenta ras Tuhan e, mari siagui, siagui si ngambati e. Adi ndai katakenna i jenda dahndu, siaguilah kerina si ngambati i bas perdalanenta, bage pe dosa si lalap ncirawisi kita. Enda arus siambengken e, iagui e. Adi ncirawisi dosa kita lalap mengganggu e. Siagui, siambengken. Lanai sialoken keterkelinen e bagi kai si ingetken i bas temata. Keterkelinen kalak si tutus. Maka kalak si tutus nge si berhak ngaloken keterkelinen. Kalak si tutus nge si berhak ndatken keselamaten, ndatken dame sejahtera. E maka syaratna ndai emkapken alu setia i bas erkiniteken, erkemalangen ia man Tuhan. Me bage, tandana kalak si malang man Tuhan nina nggit ras ngikutken kerina pedah-pedahna. E maka bas minggu Advent si peduaken enda, senina ras turang si kelengi Tuhan, ibabai kita guna ngangkai kecibalta i bas nimai kerehen Tuhan Yesus pedua kaliken. Aminna gia kita enggo ipulai Tuhan i bas dosa kematen nari, tapi i bas masa-masa nimai kerehen Tuhan e, melala nge tetap kita jumpa kiniseran. Melala kita tetap jumpa si la bagi ukur. I bas kondisi si bagenda me maka tetap ibabai kita guna tek erpengarapen man Tuhan bagi kai si kataken pemasmur enda ndai. Tetap tek maka Dibata pasti engkelengi kita. Kiniteken ras pengarapen si bage me si mpengasup kita megenggeng nimai kerehen Tuhan Yesus reh engkelengi kita. E maka, tandana kita tek ras erpengarapen man Tuhan, sibegikenlah kataNa, sigelem kai si enggo ipedahkenNa. Tetap kita nggeluh setia man baNa i bas situasi si uga pe si terjadi i tengah-tengah kegeluhenta. Enda me kap kami si jadi kata persinget man banta i bas Minggu Advent si peduaken enda. Setia kita i bas kinitekenta man Tuhan. Seh bas wari Parousia enda pagi, sialoken me rudang-rudang kegeluhen si enggo ipadanken Dibata man banta. Terpuji gelar Tuhan man banta. Amin. Ertoto kita. I bas kataNdu si enggo mpersingeti kami, Tuhan, tetap kami ipegegehi Kam. I bas kami ncidahken kerna kegeluhen kami alu tetap setia erkiniteken man Tuhan. Aminna gia erbage-bage si la bagi ukur reh ku tengah-tengah kegeluhen kami. Tapi tetap kami erkemalangen man Tuhan. Situasi pandemi Covid enda la e mengubah kerna diri kami, i bas kami ersembah man Tuhan. Tetap kami tutus setia guna ngerenungken kata Tuhan, ngoge kata Tuhan. Bujur Bapa, tetap Kam si pengasup kami, ajari kami. Enda me pengarapen kami man baNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Marilah siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkuah arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. I bas kita nehken persembahenta, Kata Dibata si tersinget man banta i bas Pilipi 4 ayat 19 nina, "Dibata si simpar alu kebayaken si lit i bas Kristus Jesus, mereken kerina keperlun geluhndu." Iherta ngendesken persembahenta, marilah sipuji Tuhan i bas kitab ende-endenta. Kebayaken si cukup meherga, la kupersembahken sada ngenca Tuhan, lit pemintanku, aloken min Tuhan persembahenku, pakeken geluhku jadi perkakasNdu segenap geluhku. Mari dage ertoto kita kerna persembahenta bage pe siumputi ku bas doa syafaat. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, igejapken kami kal tuhu-tuhu maka kerina erta-erta si lit i bas kami, enda ialoken kami i dur Kam nari. Janah sada bagin, Bapa, i dur pemereNdu enggo ka ipersembahken kami ku bas ade-adepenNdu. Pasu-pasu dage Tuhan persembahen kami enda, guna banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Dingen tole pe tambahi Kam pemereNdu man kami, arah erbage-bage usaha pendahin si ilakoken kami. AjariNdu pe kami, Bapa, tetap guna makeken pemereNdu si tading i tengah-tengah kegeluhen kami. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto ka kami nandangi kerina kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan si lit i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Laucih enda. Tuhan, Kam dage tetap si mereken kesehaten, dingen kejuah-juahen kempak kegeluhen perpulungenndu. I bas erbage-bage kecibal kegeluhen kami sekalak-sekalak, i bas pendahin kami. Pasu-pasu Kam kerina Bapa kegeluhen perpulungenndu e. Kam si tetap tambah-tambah mereken dame sejahtera ringan i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Keleng ate Tuhan tetap si numpak-numpak kerina kegeluhen jabu-jabu anak-anak Tuhan pe. Terlebih pe Bapa, nandangi kerina anak-anak kekelengen si enggo ipelimiken Tuhan ku tengah-tengah jabu-jabu kami pe. Pasu-pasu ia, bereken Kam tetap kesehaten pe man bana. Terlebih Bapa, i bas ia ngerehken belinna pe. Tuhan si ngarak-ngarak ia, gelah ia pe tetap lit i bas kejuah-juahen. Anak kekelengen kami pe si lit i bas persekolahen. Tuhan si tambah-tambah mereken kepentaren man bana i bas ia ndalani persekolahenna. Aminna gia lenga banci ilakokenna sekolah secara tatap muka, secara daring si ilakoken guruna, enda pe tetap meriah ukurna Tuhan i bas ndalani persekolahen enda. Bage pe anak kekelengen kami si erdahin, enda pe Tuhan pasu-pasu Kam kegeluhenna i bas pendahin si idahikenna. Tuhan ka tetap si tambah-tambah mereken pasu-pasu rejeki si simpar man bana. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tetap tole iendesken kami kerna perdalinen gerejandu i tengah-tengah GBKP Runggun Loci enda. I bas kerina kegiatan-kegiatan si iaturken kami, terlebih Bapa i bas mengketi minggu-minggu Advent enda, i bas persiapen si ilakoken kami guna perayaan Natal, wari ketubuhen Tuhan Yesus Kristus. Tuhan, Kam dage tetap si mereken tambah-tambah kepentaren nandangi kerina anak-anak Tuhan, terlebih panitia perayaan Natal si iaturken i tengah-tengah runggun gerejandu pe. Seh pagi paksana ilakoken perayaan Natal i tengah-tengah runggun enda, aminna gia ilakoken secara live streaming, enda pe erpengarapen kami banci ka erdalin alu mehuli. Bage pe Bapa, i bas litna kegiatan aksi sosial pe si niaturken runggun gereja i bas kegiatan perayaan Natal enda pe, Tuhan ka si masu-masusa, gelah alu bage banci ka erdalin alu mehuli. Pasu-pasu kerina kegeluhen kemahen Tuhan, serayanndu si lit i tengah-tengah runggun enda, bereken kesehaten dingen kejuah-juahen nandangi kerina kegeluhen serayanndu pertua, diaken, rikut ras emeritus. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi anak-anak Tuhan i tengah-tengah runggun enda, si lit i bas sangana sakit pe, Tuhan si mpegegehi ia, Tuhan si ngangkatken sakit pinakit si ngerimrim daging kulana, gelah ia pe tuhu-tuhu lampas madan. Bage pe Bapa, la lupa kami ertoto nandangi perpulungen Tuhan si enggo ibereken Tuhan umur si ertambah pe man bana, i bas ia ngejapken perkuah ate Tuhan si engkawali ia. Tuhan ka dage tetap si mereken keriahen ukur e, gelah ia pe malem atena Bapa, i bas pertambahen umur, i bas ia ulang tahun, i bas paksa enda pe. Bage pe terlebih i bas ulang tahun perjabun perpulungenndu. Bahan maka i bas bertambahna umur perjabun anak-anak Tuhan, reh teridahna kinirsadan, dame sejahtera Tuhan ringan i tengah-tengah jabuna. Bujur Bapa, la lupa kami ertoto nandangi pemerintah bangsa ras negara kami pe, si tetap ipake Tuhan guna ngaturken kerna perdalinen bangsa negara kami enda. Tuhan si masu-masu ia, si mpegegehi ia, gelahna alu bage banci iaturkenna bangsa enda alu mehuli, terlebih i bas mengatasi penyebaren virus corona enda pe. Bahan makana vaksin si enggo idatken enda pe banci enda ipakeken guna ngampang-ngampangi, membentengi kerina masyarakat i tengah-tengah bangsa ras negara kami. Bage me Bapa pemindon kami, kuasaNdu tetap erdahin i tengah-tengah kegeluhen bangsa ras negara kami enda. Bujur Tuhan, enda me pemindon kami, aloken dage Bapa pingko-pingko kami enda, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina ras turang si nikelengi Tuhan, mari dage sibengketi perpadanen. Tuhan pedas me reh. Uga dage ninta? Ateku tetap nggeluh i bas Tuhan, janah setia i bas nimai kerehenNa. Tuhan e me terang kegeluhen. Ia me Raja Dame, janah ulu pengarapen. Pengarapenku man Tuhan ngenca, janah kupersembahken geluhku guna jadi dame ras terang man doni enda, dingen nggeluhken kegeluhenku i bas kebujuren Tuhan. Guna peteguhi perpadanenta, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta. O Tuhanku, Kam me permakanku, e maka la kekurangen aku. Mbal-mbal merata aku babaNdu, ipesenang-senangNdu geluhku. Permakanku si ndayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengNdu tetap aler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. IteguhNdu kempak lau si malem, ibahanNdu ateku enggo malem, e maka tedeh ate tendingku. Kempak kegeluhen si sikapkenNdu. Permakanku si ndayang geluhku, malem ateku senang tuhu, kelengNdu tetap aler man bangku. Kam me Tuhanku, permakanku. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ka bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah kegeluhen si tep-tep wari alu dame ras mejuah-juah. Tetaplah megenggeng kam i bas nimai kerehen penampat. Nggeluhlah tetap i bas kebujurenna, dingen alokenlah pasu-pasu i bas Dibata nari. Senang siakap nggeluh, dem pengarapen. Dibata engkawali kam, janah mereken ketenangen man bandu. Amin.